Good afternoon from Bangkok, Thailand. Welcome to our show, our weekly English language program, live show from Bangkok, Thailand, Mindfulness Masterclass. With me, your host, Nash Siamwala. I'm a mindfulness enthusiast who is also interested in neuroscience. I'm the Thai translator of Buddha's brain. And I think at this time, more than ever, we need to help out each other throughout the world how to live happily in a way we can possibly can at home wherever we are in the world. So as a Thai person who is very how do you call familiar with the Buddhist style of mindfulness, I think it's a good time to offer to the world, me and my Thai audience, my Thai students who join me at my nightly Thai language live show, to offer you something that you can do at home so that despite all the stress we have here in the world because of COVID-19 pandemic, you'll be basically okay. So let me take a brief moment to greet my Thai students who just joined the show. You're welcome to ask any questions and comments in English and in Thai. So let me briefly greet my audience in Thai. สวัสดีครับคุณสาริน from hello from Northern Ireland right คุณสายุริสวัสดีครับช่วงนี้ล่ะสวัสดีครับมาฝึกภาษาอังกฤษกันขอบคุณที่แวะมานะเมื่อคืนคิดถึงนะพี่แตนสวัสดีครับระยองนะคุณชนินยา hello good afternoon from Phetbury Thailand thank you you're from Phetbury right okay so now today วันนี้หัวข้อครูจะพูดเรื่องว่าอาการตัวชี้วัดความสุขที่เราควบคุมได้นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวลองฟังดูภาษาอังกฤษนะครับ hello Canberra Australia oh no let's see Canberra has been locked down for 7 days คุณหวาน 7 days already or have you just started my friend said New South Wales just in Australia just announced an immediate lockdown at 5 p.m. yesterday right is it the same in Canberra my our best wishes warm wishes to you all Thai people in Australia and everyone else in Australia please stay safe at home คุณสมพรสวัสดีครับขอบคุณที่แวะเข้ามานะคุณกิ๊กสวัสดีครับโอเค today เหมือนเคยนะครับครูจะพูดภาษาอังกฤษเราจะมีสลับภาษาไทยบ้างแต่ถ้าท่านฟังภาษาอังกฤษออกครูจะไม่แปลแล้วกันนะวันนี้ไลฟ์จะได้ไม่ยาวมากดีไหมแล้วก็ถามคำถามหรือมีคอมเมนต์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณครับโอเค let's get back คุณเอามาแล้วสวัสดีครับขอบคุณที่มานะlet's get back to the topic have you ever wondered is there any scientific based way to that you can do at home to improve or up level or increase your own level of happiness the answer is yes one of the Harvard University's psychologist has done a study called mind wandering หรือการใจลอยนะครับ mind wandering is when you're sitting or doing whatever you are in now right here let's say you're watching my show now but your mind keeps wandering here and there and that's called mind wandering it's the nature of the brain to do that but do you know that mind wandering it's an indicator of whether you are happy or not happy as a person in general let me ask you something when you think you're sitting and watching me right now do you know how often your mind goes away from the screen that you're watching me you like to give me indication like let's say 100% of the time of the show when you're watching how many percent do you think your mind can really focus with whatever you're doing in front of you right now or maybe with any other activities like when you're doing house chore cooking right คุณหวาน you're cooking in your restaurant you think how many times or how many percent that your mind can wander out instead of staying in the present moment คุณออฟ would you like to answer that คุณตั้งคำถามนะครับว่าท่านเคยนึกไหมว่าระหว่างที่ท่านทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งท่านนึกว่าโฟกัสอยู่ตรงหน้าเหมือนกำลังดูไลฟ์โชว์ครูอยู่เนี่ยท่านคิดว่าท่านใจลอยไปสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเท่าไหร่ของเวลาทั้งหมดสมมติเวลาทั้งหมดเป็น 100% เต็มนะคิดว่าใจลอยกี่เปอร์เซ็นต์ตอบ oh now you have some answers already from Thailand from Phetbury นะครับคุณชนินยา said 20% wow that's
very optimistic คุณ Op say your mind goes away from the present moment 99.99% if your mind stay away that long I don't think you can do anything only 0.1% right 0.01% or less than that you're in present moment คุณสมพรminus 75 okay your mind goes away 75%คุณกิ๊ก 60% คุณสาริน 20% it's interesting um, it's interesting that you think your mind is not in the present moment that much okay คุณหวาน said when you talk about something that related in the book so my mind is wandering actually not much time I see okay 70% so let me tell you something before I tell should I tell you the percentage now okay I can't tell you the percentage now but I will tell you later that when is a time your mind wander the most and what we can do about it but first let me tell you let's just guess when your mind is not here present in the present moment do you think you are happier or you are not happier okay when your mind goes to the past or to the future do you think your mind will be happy anybody would like to answer that okay okay คุณอ๊อฟ would you like to answer มีคุณแพทย์สวัสดีครับขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับ I tell you that answer not happy thank you คุณอ๊อฟokay let me ask you happy คุณหวาน think when your mind goes away your mind is happy okay let me translate สุดท้ายครูถามว่าถ้าท่านใจลอยจากปัจจุบันไปเนี่ยท่านจะมีความสุขไหมครูถามให้อีกนิดนึงว่าต่อสมมติท่านใจลอยไปคิดเรื่องอื่นในอดีตหรืออนาคตนะครับสมมติท่านคิดเรื่องที่ท่านชอบล่ะสมมติท่านคิดเรื่องที่มีความสุขเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลหรือท่านไปทำกิจกรรมที่ท่านทำได้เนี่ยไม่ใช่เวลาล็อกดาวน์เนี่ยถามว่ามีความสุขไหม so let me add some flavor to the question my question originally was when your mind wanders from the present moment let's say go to the past or go to the future would you feel happier than when your mind is right here in front of you in the present moment and then there are some answers now somebody said you're happier somebody said no not happier now let me ask you a second question if your mind wander to the past or to the future to something that you normally enjoy like you think about your past holiday in the beach last year let's say in Pattaya or in New South Wales in Sydney or somewhere wherever you are in the world right now or you think about the future after this lockdown you like to go to the beach somewhere do you think you'll be happier I have the result of the Harvard University research to surprise you actually anybody would like to guess พี่แตน happy ใช่ไหมครับคุณหวาน you don't think that much คุณสมพร up to the topic interesting what about if the topic is something you normally enjoy ครับคุณสมพรคุณแพทนะ happy ใช่ไหม yes ใช่ไหมคุณสัน okay if you think you can think about something good you'll be happy okay it's interesting to note that I will tell you the result of the study soon but this come from my book in Thai but I got the details of the studies from when I was taking the course of the science of happiness with the University of California Berkeley and this research from Harvard University is widely talked about first of all Dr. Killingsworth from Harvard University said that if you think like the Western world, like to be happy, you have to have a lot of money, right? You can see some self-help book, you have to have a lot of money, big house, fast cars, and something like that. But actually, research says it's not true. So they try to find what would bring you happiness scientifically that you can measure. And then Dr. Killingsworth from Harvard set up a hypothesis to test in the research. The hypothesis is very much Buddhism. He says the key factor to bring happiness is how we spend our life in each moment. Let me refresh to you the Dr. Killingsworth
hypothesis and let's think along and see if it's true. And at the end, I have some exercises for you also. Dr. Killingsworth said the key indicator of happiness is up to how we spend our life in each moment. Let me translate to Thai. อาจารย์นะครับดร. Killingsworth ตั้งสมมติฐานขึ้นมาจะใช้ในการทดลองซึ่งผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะว่าปัจจัยหลักที่จะนำความสุขมาให้เรานั้นขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราในแต่ละขณะมากกว่าน่าสนใจไหมฟังดูเป็นพุทธศาสนาไหมฟังดูนะครับ so Dr. Killingsworth developed an application on a smartphone to how do you call to measure he developed application on a smartphone to measure the level of happiness of everybody at that particular moment. The application would send out questions at random time of the day to ask you 3 questions to quickly punch into the button. Now, question number 1 is, we can try it now. You can try as if you're using application now. So let's say I'm your application and I send a question. Thing number 1, how do you feel at this moment? Are you happy? This is question number 1. Question number 2, what are you doing right now? Okay, question number 3, are you thinking about other things other than what you're doing now? Is that thing you are thinking, is that thought you're thinking something pleasant, something not so pleasant and not so unpleasant, just average, so, or it is something very unpleasant? What if it's unpleasant? Okay, there are 3 questions for you. Question number 1, how do you feel right now? Are you happy? Question number 2, what are you doing right now? Question number 3, are you thinking about something else other than what you're thinking right now? Is that thing something pleasant, something so, or something unpleasant? Let me translate to Thai. มีคำถามที่เขาดร. Killingsworth ทำแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณจะไปค้นให้นะว่าชื่ออะไรเพราะตอนงานวิจัยนั้นออกเขายังไม่ได้บอกชื่อสมาร์ทโฟนแต่ไม่รู้ยังทำอยู่หรือเปล่านะชื่อแอปพลิเคชันนะเป็นแอปพลิเคชันวัดระดับความสุขแต่ละคนโดยแอปเนี่ยจะส่งคำถามไปถามท่านในระหว่างช่วงเวลาแรนดอมแล้วแต่ช่วงไหนของวันแล้วก็ให้กดปุ่มตอบแบบตอบเร็วๆนะครับมี3คำถามซึ่งครูมาถามท่านขณะนี้นะทดลองทำเลยก็ได้ 1. สมมติครูเป็นแอปของท่านนะตอบนะข้อคำถามที่ 1 ขณะนี้คุณรู้สึกอย่างไรมีความสุขหรือไม่ข้อที่ 2 คุณกำลังทำอะไรอยู่ข้อที่ 3 คุณกำลังคิดถึงเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ไหมและความคิดนะเป็นเรื่องราวที่น่าพึงพอใจเฉยๆหรือว่ารู้สึกแย่นะรู้สึกแย่นะโอเคตอบครูอาจจะไม่มีเวลาอ่านคำตอบทุกคนนะนี่ครูฝึกให้ท่านลองทำเฉยๆ so let's see who are answering คุณ of happy cleaning thinking about okay yeah about health of some people in your family right everything would be okay นะ concentrating my show thank you yeah okay alright you are happy นะคุณแพทโอเคโอเคคุณหวาน in the present moment and watching okay there are 15,000 people from 80 countries around the world that did just like you did just now who participate in the application. I wonder why it didn't come to Thailand. I like to participate in this interesting research from Harvard. And they have a wide range of population taking the test from 18 years old to 80 years old that have varied level of income, education, and single, married, everything. And people, those 15,000 people cooperated by sending the answer 650,000 times. That is a lot of data in terms of scientific study. So let me explain it in Thai a little bit. มีงานคนเข้างานร่วมงานวิจัยของดร. Killingsworth ของ Harvard ถึง 15,000 คนทั่วโลกนะครับจาก 80 ประเทศครูเนี่ยก็เสียดายทำไมไม่เคยรู้เรื่องงานวิจัยนี้นะตอนนั้นอยากจะเข้าไปร่วมด้วยนะ80 ประเทศ 15,000 คนโดยลักษณะประชากรหลากหลายที่เขาทำเหมือนท่านเมื่อกี้นะอายุ 18-80 ปีรายได้การศึกษาทุกอย่างการสถานะสมรสครบเลยนะครับมีการส่งข้อมูลตอบกลับไปถึง 650,000 ครั้งคงจะว่างมากเลยนะ 15,000 คนส่งกลับไป 600,000 กว่าครั้งนะ 600,000 กว่าครั้งมาฟังผลงานวิจัยกันนะครับDr. Killingsworth says from 650,000 tons of data he can find the result that people would be less happy when their mind is wandering out
from the present moment. It is exactly like in Buddhism that if your mindfulness stay focused in the present moment of your body and mind, the present moment of what? Of how your body feels, how body is like, how your mind feel. The mind will be peaceful. But the key to happiness when you practice mindfulness is continuity. So it's just not like you are mindfulness here and then your mind wandering somewhere and then you mindfulness again. But the idea is try to keep your mindfulness continuously. We come back to that later. And the interesting thing is, some of you gave an earlier answer that even when you commute to work, anybody spend a lot of time going to work in the morning in Bangkok before the lockdown? Yes, 1 hour, 2 hours, right? Even during commuting to work, even though you think the traffic is bad or you're in a very tight train, like in the result of the research, if you're focused in the present moment, you'll be happier than when you sit in a car, got stuck and try to think about your beach holidays. Interesting, isn't that? So Dr. Killingsworth summarized that if your mind wanders from the present moment, it is a source of suffering. It is a cause of suffering. And it's not because you suffer and then you let your mind wander elsewhere, but mind wandering itself is a cause of suffering. And the more your mind goes away, the result of research number 2, they have 2 results. Number 1 is if your mind goes away from the present moment, is a cause of your suffering. Number 2, the frequency, the more often your mind goes away from the present moment, the less happy you are. So mind wandering, or the frequency of how often your mind goes away from the present moment, can better predict your level of happiness than your own income. This is a very big result of the study. Let me briefly translate into Thai. ผลวิจัยนะครับบอกว่าการใจลอยมีสองผลวิจัยหลักๆนะครับก็คือว่าการใจลอยจากปัจจุบันขณะเป็นเหตุแห่งทุกข์ อันนี้นักวิทยาศาสตร์ฝรั่งสรุปเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นทุกข์ก่อนแล้วถึงใจลอยนะผลงานวิจัยข้อที่2คือว่าความถี่ของการใจลอยบ่อยแค่ไหนเป็นตัวชี้วัดระดับความสุขได้มากกว่าปริมาณรายได้ของท่านอีกครูว่าเป็นข่าวดีสำหรับช่วงโควิดนะมันไม่เกี่ยวกับรายได้นะมันอยู่ว่าท่านสามารถอยู่กับปัจจุบันได้แค่ไหน So I think it is a good news from during the COVID time. Why? Because at this time I think every one of us more or less are affected by the economy, the economic meltdown all over the world. But the good news is that mindfulness, or the less often you have mind wandering, is a key indicator to predict your level of happiness better than your income. So now coming back to the result of the research, how often normally people have the mind wandering เดี๋ยวครูจะเฉลยผล research นะครับ From the statistics of Dr. Killingsworth, on average our mind wander out from the present moment 47% of the time. 47% of the time, or half the time that you think you'll stay in front of what you're doing. 47% นะครับคือตัวเลขว่าค่าเฉลี่ยที่คนส่วนใหญ่ใจลอยจากปัจจุบันขณะไปนะเกือบ 50% คือท่านนึกว่าท่านดูครูอยู่ใช่ไหมสมองท่านทำงานเร็วมากนะครับคือเกือบครึ่งหนึ่งของเวลาที่ท่านดูครูอยู่สมองท่านไปเรื่องอื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นการฝึกสติคือการดึงกลับมาอยู่สู่ปัจจุบันขณะได้นะครับ and let me ask you do you know you want to guess this is a fun question do you want to guess what is the time what kind of activities makes your mind most wonder you want to guess that I have 3 figures for you คุณจะถามคำถามภาษาไทยนะครับว่ามันมีตัวเลขนะเป็นคำถามสนุกลองฝึกดูว่าอยากเดาไหมว่ากิจกรรมไหนที่ทำให้ท่านใจลอยมากที่สุดถามว่ารู้แล้วมีประโยชน์อะไรรู้แล้วก็คือว่าอย่างน้อยท่านจะได้รู้เท่าทันแล้วก็เอาเวลาที่ต้องทำกิจกรรมเหล่านั้นไว้ใช้ฝึกสติท่านจะสามารถดึงกายใจท่านสู่ปัจจุบันขณะได้มากขึ้น
ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะอยากเราไหมกิจกรรมไหนที่เราทำในชีวิตประจำวันเนี่ยใจมันจะลอยออกไปมากที่สุด Anybody would like to answer the question what kind of activities do you think your mind wander most often and if you can tell me why is that also it is also good okay คุณออฟเซนคุณออฟ help taking notes นะครับขอบคุณครับอยากเดาไหม would like to know which activities your mind wander the most hungry interesting คุณชนินยาเป็น hungry are you hungry now คุณชนินยา okay when you are คุณกิ๊ก say when you are looking at your phone is interesting now let's see no it doesn't say on the listคุณ are playing game นา playing game computer game right นาคุณหวาน shower oh interesting okay playing with the how do you call the mobile phone นะคุณ of make คุณ in ใช่ไหม reading because it get bored I can try to make reading more fun for you in คุณนาโอจาง oh haven't seen you for a long time my statistician from my class คุณ praying interesting social watching series คุณแพทคุณสาริน said just do nothing and your mind wander and that is like you're doing meditation right คุณอนัญญาสวัสดีครับ daydream okay I give you the answer one of you answer it correctly your mind shopping คุณปัทมาพร I don't think your mind wanders away when you're shopping right any ladies in this room would like to debate about whether your mind goes elsewhere when you're shopping I think especially lady you are very focused on the sales item right I take my mother for the example she is very focused when she goes shopping her mind doesn't wander คุณรอsay watch YouTube okay in a kind of makeup okay let me tell you the activities in your daily life that would take your mind away the most one of you answer correctly and that is คุณหวานนะครับ from Canberra Australia ครับคุณธนากฤษสวัสดีครับอ่านหนังสืออยู่ Korean language นะ I cannot really talk Korean okay is when you're taking a shower and brush your teeth is a time that you should practice mindfulness because that's the time your mind goes away the most which is 65% so now next time you go take a shower and brush your teeth let's catch yourself were you thinking about something else at that time because the research says 65% you're not doing that and I can tell you why the research didn't say but because it is a habit that you do it without thinking you don't have to think which hand I'm gonna hold a toothbrush right every morning you don't have to think which hand I have to open the toothpaste cap and how do I put it on do I gargle first and how to brush the teeth you do it as a habit you can even brush your teeth close eyes right Nana if Nana if you are sleepy in the morning you have to wake up early to school did you brush your teeth and with your eyes closed see so basically that is some homework for you to do next time you brush your teeth catch yourself first like you're playing games yes Kun Rose I used to write in my book about this one like you're playing games catch yourself what are you thinking about when you brush your teeth and take a shower and let that opportunity to bring your mind back to the present moment to what you're doing with the body or you wash your face something and your mind Kun Op is focusing on every detail down to the calcium cell of teeth that is very good and that's very good so number 2 is when you're working your mind goes away 50% not so good news if you're working HR human resource it's not a good news it means the payment the salary you're paying to the workers they only here with you only half of the half of the time or 50% of the time so number 3 is not over this one okay I just give you some random example is when you exercise your mind wander out less around only 40% why because some exercise you need to focus or concentrate but if it's a kind of exercise that do you repeatedly like running jogging until it become a habit you don't really need to focus about how to run anymore then your mind can wander okay so I would wrap this one up with about
the result of the research on mind wandering and what we can do about it. Actually, there are two parts of this study, but I leave the second part for next week because I think it's very useful. So the wrap up or the summary of this mind wandering research is that there are three results of the research. Number one, if you can reduce the level of your mind wandering, it would dramatically increase the quality of your life. That's number one. Let me translate to Thai ครูจะสรุปงานวิจัยนี้ให้ฟังนะครับมี3ข้อแล้วครูก็จะปิดท้ายแล้วช่วงปิดท้ายท่านถามคำถามได้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแล้วครูจะตอบให้นะยังอยากเล่นเกมอยู่ก็จะมีเกมให้เลือกการ์ด1การ์ดนะแล้วก็มา practice mindfulness กันในห้องนี้สัก1ครั้งก่อนอาทิตย์หน้ามาฟังตอนจบของงานวิจัยเนี่ยนะครับครูจะแปลงานวิจัยต่อนะครับเมื่อกี้ครูบอกภาษาไทยยังผลงานวิจัยมี3ข้อนะครับข้อที่1การลดความถี่ของอาการใจลอยจะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของเราได้อย่างมากพูดง่ายๆว่าถ้าท่านสามารถเหมือนเล่นเกมนะจับกับตัวเองว่าใจลอยบ่อยแค่ไหนแล้วดึงกลับมาปัจจุบันขณะได้ด้วยการฝึกสติเนี่ยมันจะเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตของท่านอย่างมากนี่งานผลงานวิจัยของ Harvard นะ The result of the research number 2 is that if you can learn how to stay in the present moment and you try to use that technique fully when you have to deal with something horrible, some kind of crisis or emergency like we are in now in this world, you can handle it in a more efficient way, in a more effective way. Okay. In Thai นะครับงานวิจัยสรุปข้อที่2ของ Harvard นะครับบอกว่าถ้าเราสามารถเรียนรู้วิธีที่จะอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่และเรานำไปใช้จริงๆเราจะสามารถรับมือกับวินาทีที่เลวร้ายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งหมายความว่าอะไรตอนนี้นะเวลาอย่างโควิดที่มันเป็นกันทั่วโลกเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดเลยที่จะฝึกสตินะเพราะมันทำให้ใจเย็นนิ่งและรับมือสถานการณ์ต่างๆได้อย่างใจเย็นนะครับผลรีเสิร์ชข้อสุดท้าย The last research result number 3 now good news if you experience something good in life if you experience some nice experience in this present moment let's say you're watching my show and you really enjoy it if you can stay mindful like you'll be mindful that not let your mind wander out away here and there you would enjoy that experience even more you find it happier to be in the present moment very interesting research result right let me translate สุดท้ายครูแปลภาษาไทยนะครับงานวิจัยข้อสุดท้ายผลวิจัยข้อสุดท้ายน่าสนใจมากนะเขาบอกว่าถ้าท่านได้มีโอกาสเจอประสบการณ์ดีๆซึ่งครูว่าระหว่างโควิดมันก็มีดีนะคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันมีคนเป็นมิตรไมตรีถามไถ่ห่วงใยส่งข้าวของไปช่วยเหลือกันหรือว่าถ้าท่านจะนึกถึงหลังจากโควิดก็ได้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นท่านได้มีโอกาสกลับไปเที่ยวอีกครั้งไปทะเลอีกครั้งเมื่อท่านได้เจอประสบการณ์ดีๆอะไรก็ตามแม้กระทั่งขณะที่ครูยกตัวอย่างตลกขำๆว่าท่านกำลังดูโชว์อยู่เนี่ยท่านมีความสุขเนี่ยสมมติโชว์ที่ครูขำนะสมมตินะถ้าท่านสามารถมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะได้โดยใจไม่ลอยเนี่ยท่านจะมีความสุขเพลิดเพลินกับประสบการณ์ดีๆที่ท่านกำลังเจออยู่มากขึ้นเจ๋งไหมพูดง่ายๆว่าประสบการณ์ข้างหน้าท่านเจออยู่ดีแล้วสมมติท่านดูหนังตลกก็ได้แล้วท่านดูแล้วท่านรู้สึกสนุกถ้าท่านสามารถฝึกนะสติท่านโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ท่านกำลังทำในปัจจุบันและขณะจริงๆเนี่ยประสบการณ์ดีๆเนี่ยมันจะทวีความน่าเพลิดเพลินน่าพึงพอใจนะแล้วก็ทำให้ท่านมีความสุขมากขึ้นในปัจจุบันขณะเพราะฉะนั้นจริงๆนะถ้าต่อให้ท่านยังไม่ได้ถึงขั้นมรรคผลนิพพานผลสุดท้ายของการฝึกสติคือมรรคผลนิพพานบรรลุธรรมคือไม่กลับมาทุกข์อีกเลยนะทั้งกายทั้งใจเนี่ยถ้าท่านคิดแบบทางโลกนะการฝึกสติแล้วโฟกัสอยู่กับประสบการณ์ดีๆในปัจจุบันขณะเนี่ยมันเพิ่มเลเวลความสุขท่าน2เด้งเลยนะดีไหมไหนๆมีความสุขแล้วมีความสุขเพิ่ม2เท่าก็ไม่เลวร้ายใช่ไหมแล้วสะสมไว้ก่อนแล้วครูจะบอกใบ้ให้นี่สำหรับท่านผู้ชมชาวไทยขี้เกียจแปลภาษาอังกฤษนะคือว่าความสุขง่ายๆท่านทำได้คือการสร้างกุศลไงคิดดีพูดดีทำดีถ้าท่านมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเยอะๆใช่ไหมในการคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยท่านจะมีความสุขมากขึ้นอีกเป็น2เท่านะเพราะทันทีที่ท่านคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยท่านมีความสุขแล้วและท่านรับรู้ความรู้สึกดีๆของกุศลนั้นท่านมีความสุขนั้นอีกนะ so now let me briefly translate to English for you so I think that is an interesting point I just told my Thai audience that
to enjoy the present moment even more with mindfulness. Um, I mean, when you experience something good in life and you want to enjoy it in the double level, you can practice mindfulness to enjoy the moment, savor the moment, treasure the moment even more. Although it's true, mindfulness aims for you to get enlightenment, which means no more suffering. But it is also true that you can use it along the way to enjoy the worldly kind of happiness before you get enlightened. And the easiest way, the fastest way for you to have a good experience, despite the world having the COVID-19 pandemic all over, is to think good things, to speak with good words, good deeds that's useful and helpful, with compassion to other people, and also to do good things. It can be something simple you can do at home, to offer help, to offer support, and to offer your expertise in any way that you have. I like one interesting Japanese self-development book. It says that look at your own expertise. It is a way of kami-sama or Japanese God. The Japanese have God everywhere. It's a way of kami-sama or a God to your God to tell you that to use your own your expertise you were given from heaven. In Thai we call พรสวรรค์ the expertise you were given from heaven is what you have to use to help other people in the world happy, because that is a purpose that heaven give you that expertise. Let me briefly translate into Thai. ครูพูดถึงประเด็นนี้คุณนึกถึงนะที่บอกว่าแนะนำฝรั่งเมื่อกี้ในภาษาอังกฤษนะครับบอกว่าวิธีจะมีความสุขแบบง่ายๆนะเพื่อจะได้ใช้ฝึกสติเพิ่มเข้าไปแล้วดับเบิลระดับความสุขเป็น2 เท่าเหมือนงานวิจัยของดร. Killingsworth ของ Harvard เนี่ยก็คือว่าให้คิดดีพูดดีทำดีครูก็อธิบายในบริบทพุทธศาสนาแบบง่ายๆไปนะแต่ครูแถมไปให้ด้วยว่าสิ่งที่ท่านจะเป็นผู้ให้กับคนได้ระหว่างที่ stay at home อยู่บ้านเนี่ยก็คือให้ความเชี่ยวชาญที่ท่านมีท่านถนัดเรื่องไหนนอกจากให้รอยยิ้มให้กำลังใจให้ซัพพอร์ตช่วยประสานงานหมออะไรให้นะท่านมี expertise หรือความเชี่ยวชาญด้านไหนก็จงให้สิ่งนั้นกับคนรอบข้างให้สังคมให้กับโลกเถอะเพราะอะไรรู้ไหมครูมาจากหนังสือพระนาตัวเองภาษาญี่ปุ่นชื่อเป็นหนึ่งเดียวดีกว่าเป็นที่หนึ่งมีแปลไทยนะครับหนาแล้วเล่มนี้เขาบอกว่าพรสวรรค์ที่ท่านมีท่านมีความเชี่ยวชาญอย่างไรอย่างหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละมันเป็นพรสวรรค์ของท่านทำได้ดีคนอื่นท่านถนัดที่จะทำท่านมีความสุขที่จะทำไอ้นั่นเป็นวิธีที่กามิสัมมะหรือเทพเจ้าในความคิดของญี่ปุ่นนะเป็นสิ่งที่กามิสัมมะหรือเทพเจ้าเขาบอกว่าจงใช้สิ่งนี้แหละถ้าได้รับพรสวรรค์นี้มาคำว่าพรสวรรค์ได้รับพรจากสวรรค์นะถ้าได้รับสิ่งนี้มาหรือมีความเชี่ยวชาญสิ่งนี้จงใช้สิ่งนี้ไปช่วยเป็นหน้าที่ของท่านเพราะท่านมีพรสวรรค์แล้วไงถ้าเป็นหน้าที่ของท่านเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่นะต้องเอาสิ่งนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นให้เขามีความสุขไอ้นี้ถึงจะคุ้มค่ากับพรสวรรค์และความเชี่ยวชาญที่ท่านมีนะไม่ต้องห่วงว่าท่านไม่ใช่เป็นเบอร์ 1ของโลกครูไม่ใช่มือวางอันดับ 1โลกนั่น mindfulness นะระดับต่ำต้อยมากเลยแต่มีความสุขที่จะให้นะเพราะอย่างน้อยถ้าเรามีเคยความถนัดทำอะไรมาหลายอย่างมันต้องมีสักอย่างหนึ่งสิ่งที่ท่านทำอะไรได้ Any questions do you have any questions you can ask in Thai or in English คำถามถามได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับตอบไม่ได้วันนี้จะไปตอบในไลฟ์ภาษาไทยทุกคืนนะครับหรือถ้าไม่มีคำถามสรุปให้ครูฟังคำเดียวก็ได้วันนี้ได้อะไรหนึ่งอย่างดีไหมอย่างน้อยคุณอยากรู้จักทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็บางท่านไม่เคยเห็นตอนกลางคืนนะจะได้รู้จักหนึ่งนะได้อะไรหนึ่งอย่างสั้นๆคำเดียวก็ได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอันที่สองก็คือว่ามีคำถามอะไรบ้างถามได้นะครับand for all my English speaking audience I like to end this live show today with two things. Number one, if you have any questions about this topic or any other topics related to mindfulness, happiness, and success, you can ask me now. I might reply it now or next week, next Sunday. And number two, please tell me a little bit. I love to know all my audience. Tell me one thing that you get from this 40 minutes we spent together in this live show on mindfulness masterclass. The idea about mind wandering, which is a result of Harvard study. Just tell me one thing. What did you learn one thing during this show? I would really appreciate it. I love to get to know all of you from all over the world so that I can serve you all better. Let's see. So คุณออฟ help summarize ใช่ไหมครับคิดดีพูดดีทำดีคุณแพท ขอบคุณครับ Thank you for your kind words
คุณ Op help taking notes thank you คุณแพท okay I try to come earlier นะ okay I promise starting from Monday tomorrow คุณแพท I try to come earlier last night I was earlier already คุณธนกฤษ your talent is very okay I like your sense of humor คุณธนกฤษ I believe your true expertise is your sense of humor and you're using that already to helping us every night in my Thai language live show to enjoy your sense of humor in a very creative way and for that I thank you very much and I'm sure your classmates really enjoy your talent your sense of humor คุณชนินยาเกมพลีคุณชนิยา would like to know the name of that book right is in Thai translate into Thai it is called เป็นหนึ่งเดียวดีกว่าเป็นที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเดียวก็เป็นตัวเราของเราเนี่ยแหละดีแล้วไม่ต้องไปแข่งกับใครทำนองเนี่ยหมายความอยากรู้ชื่อหนังสือใช่ไหมคุณสมพรคุณสมพร said you feel you are not an expert in any way okay maybe you don't have to how about replacing the word expert with something else with what you like to do what you enjoy most to do คุณสมพร tell me what you enjoy doing most if what you enjoy doing most you can use that to help other people because when you enjoy doing you can stay with it a long time and when you stay with it a long time and you can do it often whenever you have time because you enjoy it right it would soon become your own expertise in your own way don't aim to be number one first to be you before you help other people just do whatever you can I'm sure there must be at least one or two activities that you enjoy doing right but thank you for your comments คุณหวานเลย about stay in the moment okay alright คุณสมพร actually when you said you are like a duck which means a duck means in a Thai concept it means you can walk you can swim and you can fly it means you are an all-rounded person you can do many things คุณสมพร pick one of the skill you have I could help contribute thank you พี่แตนเซตโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีสติกับปัจจุบันมีความสมบูรณ์อนุโมทนาครับ focus in the present moment and you'll be happier คุณแพทเซต stay in the present moment because the future has not come yet and the past already passed อนุโมทนานะครับคุณทิพย์สุดาภาokay oh, thank you for coming to practice your English with me and please thanks your husband also น้องดาวคุณ Stella welcome I didn't see you early in the show okay it's okay catch up on it later and please stay safe in Australia okay my best wishes to you it's okay คุณแพท I think you understand alright คุณสาริน got stay in the present moment okay คุณ Ross say the same as others okay so thank you again everyone for watching my show and for putting up with my English a little bit broken English now I haven't practiced that much often please stay safe and until next weekend please stay mindful and we'll pass through this together with happiness I promise if you're using mindfulness in every day of your life are you happy now what are you doing now are you thinking about something else now okay you can use this as your game every day ask yourself these 3 questions often to catch yourself when you think you'll be less mindful okay this is your homework so see you again next Sunday สวัสดีครับ thank you from Bangkok Thailand see you next weekend